Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita sesakan puji syukur dhateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang menapa ing kesempatan dalu niki kula panjenengan sedaya tasih dipun paringi kesehatan, dipun paringi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Arupi nikmat sehat iman dan Islam sing saged melaksanaken perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Inggih menika salat maghrib kanthi berjamaah. Mugi-mugi ibadah ingkang kita laksanaken dipun trima kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kapinganipun shalawat wassalam kita tansah terlimpahkan dumateng junjungan Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang selalu kita ajeng-ajeng sahabatipun biki wonten ing yaumul kiamah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya termasuk umatipun ingkang badhe nabi sahabatipun beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin jamaah ingkang kula hormati, sebagaimana biasanipun monggo kita saderengipun pengawasan dimulai, kita nyuwun dhateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pengawasan dalu niki dipun sarani kaliyan hidayahipun Allah sehingga saged nglantaraken panjenengan sedaya dinten ngabinipun salat dhateng asmanipun Allah pikantuk rahmat, pikantuk husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi
Bismillahirrahmanirrahim. Niki bab pun gantos aniki bab faslun fi riba. Bab nerangake riba. Riba niku secara bahasa niku bermakna ziyadah utawi bertambah, utawa yang Jawa nggih namine manak atau anakan. Jadi nyilih utawa nyambut yatra tenggene tiyang terus manten-manten lek balene niku enten tambahane. Misale nyilih yatra 100 terus lek balene sampai lek balene ning aku iku 120 niku berarti mana utawa disebut riba. Niki secara gampangane wonten. Jadi riba niku secara bahasa bermakna adalah ziyadah, artinya bertambah. Atau dalam pengertian lain secara linguistik, cara bahasa ilmiah itu linguistik, riba itu juga berarti tumbuh utawa membesar. Gitu. Wow, nyilih duit 100 baliknya lebih dari 100. Jadi riba itu penetapan bunga atau melebihkan jumlah pinjaman saat mengembalikan berdasarkan persentase tertentu dari jumlah pinjaman pokok yang dibebankan kepada peminjam. Wis sampeyan nyilih duitaku 100 tapi kok balikne 120. Niku dibebankan kepada yang meminjam, berarti niku termasuk bagian dari riba. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasol fi riba kang tetep ing dalem nerangake riba. Qala kama sinten Allah Gusti Allah taala alladzina ya'kuluna riba la yaquluna illa kama yaqulul ladzina yataqabbatu syaitanu minal masi. Dzalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa ahallallahu al-bay'a wa harrama riba faman ja'ahu mawdi'atun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allahi wa man 'ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Niki surat Al-Baqarah ayat 275. Niki dawuh Gusti Allah. Langsung boten hadis malih tapi teng Al-Qur'an pun dijelasaken. Alladzina utawi wong akeh ya'kuluna kang padha mangan sapa alladzina riba ing barang riba. Jadi hasil-hasil dari hasil riba yakumuna iku yakumuna ora tangi saking kubure sapa alladzina. Niki dimaknani tangi saking kubur. Ila kama angin hale kaya yen to yakumunadek sapa alladzina wong yatakhabatuhu kang nyamber ing alladzi sapa setan minal masih saking loro edan. Bismillahirrahmanirrahim. Niki dawuh Gusti Allah wonten ing Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat 275. Orang-orang yang memakan atau bertransaksi dengan riba, memakan hasil
hasil dari riba niku tidak dapat berdiri kecuali seperti orang berdiri sempoyongan karena kesurupan setan. Atau mriki dimaknani boten saged tangi saking kubure benjing ilayaku kecuali tangine niku ngadege niku seperti halnya orang yang edan atau kesurupan setan, jadi sempoyongan. Zalika taiman kono kedadian di anahum tetep sebab aladina iku qalu padha ngucap sapa aladina innamal bai'u angin mestine utawi tilu iku mislu riba umpamane riba. Demikian itu terjadi karena mereka aladina niku wong sing akeh niku berkata bahwa jual beli itu sama dengan riba. Nah niki dadi krana jual beli padahal kali Gusti Allah niku jual beli itu dihalalkan, yang diharapkan adalah riba. Lah yang niku aladina niku lek sanjang bahwa jual beli niku sama kalian riba. Jadi boten enten bedone antarane dadi menghalalkan riba ini. Karena menyamakan jual beli itu dengan riba. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ahalullah lan ngalalami sinten Allah al-bai'a ing tinuku utawa jual beli. Wa harama lan ngalalami sinten Allah riba ing riba. Iki terusane. Jadi padahal Allah Subhanahu wa taala menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba, jelas ini. Jadi gak ada tawar-menawar. Faman utawi sapa wonge jaa lamun iku teko ingman jaahu lamun iku teko ingman apa maitutun pitutur mirrobi kang tetep saking pangerane man fantaha mongko limareni sapa man falahu mongko iku tetep keduwene man mautawi barang salafa kang kliwat apa man wa amruhu utawi perintah man iku ilallahi tetep maring Allah wa man utawi sapa wonge adalah iku bali ngelakoni sapa man faulaika mongko utawi mangkono man iku ashabun nar pira-pira wong kang anduweni neraka. Hum utawi man fiha ing dalem nar iku khaliduna langgeng kabeh. Jadi bagi orang-orang yang tidak mau mendengarkan peringatan Gusti Allah, siapapun yang telah sampai kepada pernyataan dari Tuhannya, artinya sampun mendengarkan atau mireng peringatan Gusti Allah niku pun dirumokne terus ngerti menyangkut hal riba, lalu dia berhenti sehingga apa yang telah diperolehnya dahulu menjadi miliknya dan urusannya atau terserah kepada Allah, mereka itulah penghuni neraka, mereka kekal di dalamnya. Jadi lempun ngertos sudah sampai ayat Al-Quran niki tenggene tiyang niku tapi piyambake boten segera menghentikan pekerjaannya riba niku tetap panggah dilakoni, maka mereka itulah orang-orang yang akan menghuni neraka, mereka kekal di dalamnya. Jadi fiha khalidun yang iku benjing langgeng tenggene neraka.
selawas-selawas. Niki dadi ancaman Gusti Allah dateng tiyang sing seneng menganakne riba atau melaksanakan pekerjaan terus kemudian menjadi sebuah profesi, akhirnya diancam kalian Gusti Allah, orang tersebut akan selamanya menetap di dalam neraka. Hum fiha khalidun, dia akan kekal di dalamnya. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun wa qala lan dawuh sinten Allah Gusti Allah taala niki dipun lajengaken ngene surat Al-Baqarah panggah Al-Baqarah ayate 278 ngantos 79. Ya ayyuhalladzina iling akeh aman kang padha iman sapa ladina. Ayat ini ditujukan kepada orang yang aman, yaitu orang yang beriman, khusus bagi orang yang beriman. Lesing wau niku aladina niku semua orang. Lesing niki khusus bagi orang yang beriman. Ya ayyuhalladzina iling akeh amanu kang padha iman sapa aladina. Taku padha wedya sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Wadaro lan ninggalake sira ma wadaro lan ninggalake sira kabeh ma ing barang bako kang keri apa ma minariba saking riba ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku mukminina karep nyempurnakake iman kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Dawuh Gusti Allah wong-wong sing iman, wong-wong sing beriman. Niki khusus dateng tiyang sing beriman. Bertakwalah kepada Allah, artinya wedi, takwa niku wedi. Takwa niku artinya adalah takut kepada Allah. Lain sudah takut, dia baik berarti menjalankan perintah-perintahnya Allah dan menjauhi larangan-larangannya Allah. Niku makna dari ittaqillah, bertakwalah kamu kepada Allah. Dan tinggalkan wadarul dan ninggalo sira kabeh maing perkara barang bako kang keri apa man utawa barang sisa riba atau yang belum dipungut. Jika kamu orang-orang mukmin, nah niki lek sampean mukmin yo jangan dilaksanakan riba itu, tinggalkan. Takut begini dari Gusti Allah. Le awet dhewe iki ngaku orang yang beriman. Le gak beriman yo dilakono. Puniki khusus kangge tiyang sing beriman. Artinya ketika orang itu melakukan riba berarti orang itu tidak punya iman. Ing kuntum lamun ana sira kabeh utawa karep sira kabeh iku mukminina nyempurnake iman kabeh, utawa kalau kamu itu adalah benar-benar orang yang beriman, maka harus jauhi perkara tersebut, yaitu riba. Bismillahirrahmanirrahim. Selajengipun fa ilam taf'al mongko lamun tetep ngelakoni sira, fa ilam taf'al mongko lamun tetep ngelakoni sira kabeh, fa'dalu mongko wedya sira kabeh biharbin kelawan peperangan minallahi saking Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Jika kamu tidak melaksanakannya, ketahuilah
ayate wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tudlimuna wa la tudlamun. Niki terusane ayat fi dunya wal akhirat, tegese ing dalem dunya lan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Akan tetapi jika bertaubat, terusane ama fi dunya utawa ing dalem dunya, fayajibu mongko wajib ala kami ing atase pira-pira kami atau hakimi syariatin, hakimi agama Islam. Fayajibu mongko wajib ala kami syariati ing atase pira-pira hakimi agama Islam. Idza alim tekalane weruh sapa hukam atau hakimnya agama Islam min syahsin saking wong kang suwiji ta'ato kang mandani sapa sahsos ariba ing riba apa ayu aziru yen to ngajar sapa hukam ing sahsos bil habsi kelawan bui atau penjara wa khairihi lan liyane habis. Bismillahirrahmanirrahim. Terusannya ini, jika kamu tidak melaksanakannya, ketahuilah akan terjadi perang dasar dari Allah dan Rasulnya. Akan tetapi jika kamu bertobat, kamu berhak atas pokok hartamu, kamu tidak berbuat zalim atau merugikan, dan tidak dizalimi atau dirugikan. Jadi penjelasannya gitu. Terusannya begini. Allah Subhanahu wa taala niku memerintahkan agar orang yang beriman dan bertakwa itu menghentikan praktek-praktek riba. Perintah meninggalkan riba dihubungkan dengan perintah bertakwa. Jadi yang bertakwa niki yang sing beriman kudu meninggalkan riba. Dengan hubungan itu seakan-akan Allah mengatakan, jika kamu benar-benar beriman maka tinggalkan riba itu. Jika kamu tidak menghentikan, berarti kamu telah berdusta kepada Allah Subhanahu wa taala dalam pengakuan iman. Mustahil orang yang mengaku beriman dan bertakwa kepada Allah melakukan praktek riba. Jadi gini ayat ini. Jadi boten mungkin wong sing beriman itu akan melaksanakan riba. Ketika orang itu melaksanakan riba atau menjalankan riba, berarti tiyang itu imane boten gadah. Dalam pengakuan iman mustahil orang yang mengaku beriman dan bertakwa melakukan praktek riba, karena perbuatan itu tidak mungkin ada pada diri seseorang pada saat atau waktu yang sama. Yang mungkin terjadi ialah seseorang menjadi pemakan riba atau seseorang beriman dan bertakwa tanpa memakan riba. Nah, mungkin kalau orang itu beriman maka tidak akan mau memakan harta dari hasil riba. Ayat niki sami kalian dawuh Kanjeng Nabi niki layasni alladzi layasni zani hina yusni wa huwa mu'min. Tidak berzina seseorang berzina dalam keadaan dia beriman. Maksudnya orang yang betul-betul beriman tidak akan melakukan zina
begitu pula orang yang betul-betul beriman tidak akan melakukan riba. Jadi betul mungkin lihat yang itu betul-betul beriman. Terus wa amma fi dunya anapun ing dalem dunya fayajib mongko wajib ala kami ing atase pira-pira hakim asyariati agama Islam, hakime agama Islam ida alimu tekalane sapa bukan min sasin saking wong kang suwiji wong suwiji ta'adha kang nandani sapa sasos riba ing riba apa yu aziru yen to ngajar sapa bukan ing sasos bil habsi kelawan duwi utawa penjara wa ghairihi lan liyane habsi. Adapun di dunia maka mengambil riba itu akan dikenakan sanksi dengan dipenjara atau sanksi lain. Cuman misalnya terkait dengan riba, kadang enten tiyang sing napa niku mengharamkan transaksi tenggene riba. Padahal nopo-nopo itu selalu berhubungan dengan riba. Ajeng haji bayarnya liwat riba. Atau nabung ngoten niku kadang enten buangane dan lain sebagainya. Maka enten ulama sing mengharamkan. Jadi lalu dhewe yang ngambil tengah-tengah mawon. Ketika awake dhewe niki nabung misalnya terus enten bungane untuk biasanya lera bumi kathah ngoten niku niku enten bunga. Nah, bungane niku mboten usah dipendhet, mboten usah diambil. Nah, itu kadang untuk menyiasati hal-hal yang terkait dengan zina riba itu akhirnya betul. Tapi misalkan kita manut kepada ulama yang mengharamkan, padahal kita ini selalu berkaitan dengan bank yang betul sakit, jadi mengambil sengeteng-ngeteng mawon. Kalau misalnya jadi nomor itu haji tetap tenggene bank, bayarnya tenggene bank. Jadi ismanut ulama sing setengah-tengah mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi orang yang mengambil riba itu akan dikenakan sanksi dengan dipenjara atau sanksi lain. Ila ayat riba kejaba yen to gelem mareni sapa sasos. Jadi gelem tobat. Tindakan sedemikian ini akan ditangani oleh penegak hukum agama. Niki lek yang niku melakukan riba. Jadi bisa dikenakan sanksi hukuman atau sanksi lain. Bila di suatu saat mengetahuinya kecuali bila ia bertaubat. Ila ayat kejaba yen to gelem mareni sapa sasos atau orang yang melaksanakan riba itu bertobat maka tidak akan dikenakan sanksi. Wa in kana lamun mongko iku lagu tetep keduwene sasos saukatun apa saukatun kekuatan walam yaktilan ora kuwasa sapa hukam walam yaktilan ora kuwasa sapa hukam alaihi ing atase syahsus illa binas bin angin kelawan nganakake harbin peperangan. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian bila orang-orang yang mengambil riba itu berjumlah banyak dan mempunyai kekuatan yang sulit diatasi kecuali dengan mengadakan peperangan.
Tapi teng Indonesia atau teng sekitar kita niki yang praktek-praktek riba niku paling personal. Artinya boten secara besar-besaran, artinya enten napa niku lembaga sing mengadakan napa niku riba. Ya boten kata. Tapi niki wau misalkan ada ya orang yang melakukan praktek riba itu berjumlah banyak dan mempunyai kekuatan yang sulit diatasi, ya kecuali dengan mengadakan peperangan, dan tidak bisa diselesaikan dengan secara hukum, maka yang harus dilaksanakan adalah dengan mengadakan peperangan. Bismillahirrahmanirrahim. Nasobu mongko jumenengake sapa hukan alat al-harbi ing alat permusuhan wal qitalilan peperangan. Kemudian maka sang imam diperbolehkan, maksudnya sang imam ini pemimpin kados teng Indonesia niki nggih misalnya teng Banyuwangi teng bupati seorang pemimpin, maka sang pemimpin diperbolehkan memerangi mereka. Jadi kalau orang yang praktek riba itu berjumlah besar dan mempunyai kekuatan, mempunyai kekuasaan, dan niki peranan dari seorang imam atau seorang pemimpin boleh memerangi mereka. Kama qala kaya yen to merangi sapa Abu Bakar Siddiq, sinten Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ma ing pira-pira mani'i zakati, ma ing pira-pira wong kang nyegah zakat, sebagaimana Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu memerangi kepada orang-orang yang tidak mau mengeluarkan zakat. Iki pun dicobakan. Jadi tiang-tiang sing boten turun mengeluarkan zakat. Bagi orang yang beriman itu kan mengeluarkan zakat kan harus, karena menjadi rukun Islam. Nah, dia sing boten turun mengeluarkan zakat, maka yang sudah dipraktekkan oleh Abu Bakar As-Siddiq ini memerangi kepada orang-orang yang tidak mau menurut perintah agama, yaitu orang yang tidak mau mengeluarkan zakat. Bismillahirrahmanirrahim. Amma fil akhirati anapun ing dalem akhirat falam ya'lam mongko ora pirsa apa anwa'a pira-pira wernane, apa anwa'a dabin ing pira-pira wernane siksane aladina ilal malikul muntakim angin separone angin ilal maliku angin ratu, yaitu Allah al-muntaqim bukan kagungan siksa. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun di akhirat maka tidak diketahui bagaimana macamnya siksaan yang akan diterima kecuali Allah yang mampu membalas mereka. Jadi bagi orang yang melaksanakan riba benjing teng akhirat niku saking gedine siksane Gusti Allah niki boten diketahui bagaimana macamnya siksaan yang akan diterima di akhirat nanti. Yo saking gedine. Jadi sing ngerti namun Gusti Allah. Iki ancamannya bagi tiang-tiang sing melakukan praktek riba. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun wa jalan nyeritake sinten Syekhoni guru rupane Imam Bukhari
lan Imam Muslim. An Abi Hurairah saking Abi Hurairah qala dawuh sinten Abu Hurairah qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ijtanibu ngedo sira kabeh niki dawuh Gusti Allah ingkang dawuh Kanjeng Nabi ingkang dipun riwayataken saking Abi Hurairah. Ijtanibu ngedoi sira kabeh sa'al mubiqati ing perkara pitu. Sa'a ing perkara pitu al mubiqati kang malati awak. Mubiqati kang malati awak qalu padha matur sinten ya Rasulullah. Jadi Kanjeng Nabi dawuh wa ma ing apa enten sahabat niki sing tanglet ning Kanjeng Nabi perkara pitu niku napa mawon Kanjeng Nabi wa ma iku napa wa guna utawi sakul mubiqati qala dawuh sinten Rasulullah. Kanjeng Nabi dawuh manungsa umatku kabeh tinggalono perkara telu aja sampe dilakoni. Napa Kanjeng Nabi yang pertama adalah asyirku utawi nyekutake Allah. Asyirku billahi nyekutake billahi lawan Allah. Yang pertama yang harus dijauhi di dawuh Kanjeng Nabi adalah syirik. Syirik itu menyekutukan Allah. Jadi Gusti Allah niki dipadani karo makhluk. Jadi menyekutukan berarti menduakan. Jadi dianggap Gusti Allah niki seolah-olah itu seperti makhluk. Niki namanya syirik. Mboten salah harus ditinggalkan. Sing nomor kalih Kanjeng Nabi dawuh asyibru. Yang kedua adalah sihir. Sihir, ilmu sihir. Sihir ini bagian ilmu santet, tenung dan lain sebagainya, ilmu sihir. Si nomor 3 waqtul nafsi lan mateni awak-awakan. Jadi yang ketiga adalah membunuh orang alatikan rameake haram akan haramake sinten Allah Gusti Allah ila bilhaqi kejaba kelawan hak. Jadi yang nomor 3 dawuh Kanjeng Nabi yang harus dijauhi bagi seorang muslim yaitu membunuh orang yang diharamkan oleh Allah kecuali ada alasan menurut ajaran agama Islam. Misalnya utawa menurut agama karena misalnya yang itu mengedar sabu-sabu dan hukumannya itu sangat berat karena saking akeh dan sehingga pemerintah harus memberikan hukuman mati, maka dia harus dibunuh. Membunuhnya pun enten cara-cara tertentu yang tidak menyakiti bagi orang tersebut. Ketika dibunuh atau ditembak langsung meninggal dunia. Niki isi nomor 3 waqtu nafsi lan mateni awak-awakan. Ya, Allah mengharamkan membunuh kecuali ada alasan yang menurut ajaran agama Islam. Sing nomor sekawan wa aku riba lan makan atau gunake barang riba niki tidak diperbolehkan. Makan barang-barang hasil riba atau menggunakan barang-barang hasil riba niku nggih boten angsa. Contohnya menggunakan barang hasil riba ya mungkin hasil dari riba niku ditumbasaken sepeda motor atau mobil